Assalamu alaikum, aijja Dhisembor 24 tarík, 2024, RRB Arkanor hóbor loi aiccí Arman Khan. Onorá hóbor hoilé tulí diyé dé nomborot hoi faribá. Abasore gufon raká zaibo. RRB Arkan Facebook page ore like, follow, share gorí rakó. Hóbor ókkol héntuo sai faribá. Mog bagir zimmadar Thoimme Naingor bái Komiye Naing hoóde híte Rohingya ókkol Arkanor zobinottú fúrai félaibar babote uggúa tarár policy babote iya video uggúa iyar 2 bosór agolóti niyalaiyé. Video híbar mazé Rohingyare hoódde baali. E baali ókkolore Arkanor zobinottú kibábe niyala za? Guli maille yó 100 200 moribó dé. Aró 6 lak foijjonto baali ókkol asé. Iínore kibábe fúraiba? E hotár babote hodún toskara ókkol goijjé. E Rohingya zatire kibábe fúraiba dé yíanor babote. Te mocowara dedde héçe Rohingya zatir zobin ókkol Mogore kinibálla hoór. Híyar baade Mog ókkole Inglicor leká loiyóre becá-becí social midiyar mazé lekáleki goríbálla buddí diyóre aiccé. Aró bicí lamba cúra hotá ókkol hoiyé dé asé. E Mog bagi zimmadar Thoimme Naingor bái Komiye Naing hoóde híte hoiyé dé hotá mutabek Rohingya zatire guli maijjé, drone loi thal-thal maijjé, e larái gorér buli hoiyóre maincóre farattú betor goijjé, gór ókkol lutmar goijjé, fúrai diyé. E mamala ín tará plan mutabek anjam di félaiyé ar tará kamiyab ói giyé goi. Ehóno hítara social midiyar mazé Rohingyar hélafot zaiyóre becá-becí propaganda ókkol gorér, noó de hóbor ókkol tulér. Ar híinore VOA, BBC, RFA, Irrawaddy, endilla Western News, Development Media, Narinjara, Arkan Bay News, endilla hodún Borma leká loi leké dé midiyar mazé Rohingyare hóraf banaiyóre lekáleki fottí din gorér. RSO, ARSA, ARA, odde militeri loi mili táke dé. Ar militeri training loiyé dé endilla hodún Rohingyaye Mogor gór bari lutmar goijjé, fúrai diyé, endilla hodún hotábattári yó tulér. Kintu Rohingyare thal-thal maijjé dé, Rohingyare maldul nac gorí félaiyé dé, góddur fúrai félaiyé dé, iínor honó ek hotá zikir nogorér. E Moge zendilla policy ókkol goijjé híyanore kamiyabi gorí félaiyé. Becá-becí policy ókkol Moge aijjó duniyare no dehá dé asé. Tarár gufoni hodún ham asé, iín honékiye zani faribár nái. Kintu túra kissú tarár policy niyoli aiccé dé. E Rohingya zati ókkolore muúmikká ki goríbo dé? Ehón ki gorí félaiyé dé? Yíanore zodi se bábi sailé Rohingya zati ókkol Malaysia zonottú fare, Amerika, Kanada zonottú fare, refugee camp or mazé boi boi honottú fare. E añárar Rohingya zati uwá kibábe ettefak, kibábe camp or bútore hóraf ham nogoríyore soli faribó dé, yíano nizoré nize bába foribó. Ar sóddari goródde manúic ínottú yó rasta dehái diya foribó. Ar ín bekkún kamiyab óile nizor decólla añáráttu hondilla zuddo jihad gorá foribó hoódde yíanor uore yó nozor raká foribó. Ehón Rohingya ókkolottu interest hoóde híyan cúde bana bidec zaibálla asé dé. Decót zaibar babote honó ek hotá fikir nái. Beggúne zodi se gúmzai gúmzai tákile, e Rohingyar meçi to fúrai giyé goi. Meçi wafes loibar honó hálot bonibó né? Onorá bekkúne sinta gorí só. Hána hoóde hín januare ó há, cúde insáne háde noó. Añára insán hísabe hána hái hái neçi táile, añára hotodin neçi táiballa mouka faiyúm? E hotáganoré báfiballa buzái ókkol hoór. Ze soledde Rohingyar mamalar mazé saat di zaibálla Ireland hoóde dec híyan yó zahér goijjé. Rohingyar uore Bormar militariye jenosaid goijjé dé mamala híyan loi ICJ t kes uçónor baade Gambiyar hé saidottú saat di zaibálla. Yar age 10cánor uore dece rezamondi deháiye. Yar baade Ireland hoóde híyan yó aziya 24 tarík loiyóre Gambiyar hé saidottú saat di zaibo buli zahér goijjé dé. Rohingya zatire Bormar militari sorkar ar Mog ókkol miliyóre 2017 salot jenosaid goríyore lake lake Rohingyare begor betor goijjé. Ziyánor duara ICJ, ICC odde Arjentinar adalotor mazé kes óiye dé. Arkanot soledde loráir okto ibár mazé Rohingya ókkolor uore bicí muckil guzaredde híyan MSF e húciyari diyé. Bormar raijjor bútore hátiyaror gondogol soledde eçé mazé Rohingya ókkolore target banaiyóre hamla gorédde. mamela ókkol bec ói aiyér de híyanolla beca beci refuji ókkol Bangladecór hé saide aiyóre sahara loibar kucíc gorér ar tarár halot beci hóraf ói aibó de híyan acá gorá zar buli Kosbazaror mazé asé de MSF or zimmadar Stephen Huppiman hoó de híbaye híbar Twitteror mazé leikké. Militeri ódde Mog bagir mazé maramari solodde héçe mazé Rohingya ókkolore target banai hamla gorédde híyan, hári luwa ódde gór ókkol furai diya, drone loiyóre hamla gora, endilla hodún mamela óiyoré Busideng ódde Mundut tákiya Rohingya musolman ókkol zaga sári dagoi foijjé de yíano híbar Twitteror mazé tuli órainné. Rohingya ókkolor mamela ehón soledde halot mutabek hál gorí aníbar halot ó dehá nozar buli yó hoiyé. Goto giyé de 2 macór bútore 60,000or uore Rohingya Bangladecót góli aiccé de yíanor babote Bangladecór bidec ozarottú buddí doiya Touhid Hosene zahir goijjé. Samne ar Rohingya ókkolore sahara diya nozaibó de yíano hoiyóre aiccé. 5 lak hasáhasi Rohingya ókkol táke de Uttor Arkanor Busidongor Mundur elakare. Yar bútore Mog bagi ókkole kiliyar babe kobza gorí félaiyé. Ar hítarare hefazot di zaibálla buliyóre Rohingyar 288 dhaiyé Mog bagir hañsé ekkán elannama niyolaiyóre dabi zanaiyé. RRB Soiyod fúniyóre cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.